Koi, ENPO khan iman choto para dangor tak iman kandi ase ama khan tu. Rat bhor din bhor nil na bhangi. Humale bi nil nai, bhangi ase ama khan tu. Muri ase ama khan tu, kandi ase. Are, ye bisna te bi humabo napare. Aro elected member khan ama khan para cheli kena basa laga 20 jon MLA tu kote ase? Eku awaz bi na ulai. Aro ama khan ke first ase ta public khan ke. Public khan ki karne ki laga first ase? Ama khan kandi ase de, ENPO pura choto para dangor tak pura kandi ase de. Patience kotha, ENPO etu 20 MLA khan poisa khai kena, khurs khai kena thakise koile, apna khan 2 crore khabi, ki khabi, loha khabi, JCB khabi, ki khabi. Patience pura khurs khai kena, boi kena, awaz nohoi boi thakise koile, public pura kandi ase. Etu khan pura cancer bimar ulabo de. Pap pura muribo, dukh pura muribo. Etu karne morom pura Isor jani na thakibi. Khurs khabole khusus nakuribi de. Bhal pa kam kuribi de. Olop bi khurs nakhabi de. Apni la bacha bacha khan karne bi khurs lagibo. Elected member tu ama public khan para apni khan ke cheli kena potha laga ase. Apni khan ekla elected member na ho de. Public khan para choto dangor para apni khan ke cheli kena potha laga ase. Public khan kandi ase etia. Kandi ase. Humale bi nil na bhangi ama khan kandi ase. Etu apni khan bujibi de. Apni khan laga olop bi awaz na hune. Ama khan ke speak ase ta, ki laga speak? Morom para ama khan kandi ase, bhabi sabi. ENPO khan ke morom kuribi de. Morom para khurs khai kena nabirabi de. ENPO kandi ase de. Cho.